بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا долаш хилий тхо. Хьа яхьнега Ӏаржа. Даьла ваьдар шовда ду хьо. Даьла ваьдар бухлуш. Ма ирс долаш хилий тхо. Хьо Даьла ваьдар. Даьла ваьдуш никъ бу хьо. Даьла хьайна ваьдар вахарна. Хьай Даьла духьа дӀа ма тийса хьо. Даьла вайвита. Я АллахӀ, тхо Даьла Ахь гешт де хьа. الله أكبر. الله أكبر. عليكم ورحمة الله. Дала маьлехь долда хьа мел ве саг. Ванча Дала гешт долда, Дала хьа болба. Доккха хӀама да укх зӀамсага тӀехьа деш латта тешал. Баге мел йоаллаш вар, укхун тешал деш ва. Денал долаш вар из, яхь йолаш вар из, ламаз мах долаш вар из яхаш. ТӀаккха укхун оарцагӀдаьнна адамо хьахьокх, ер дика зӀамсаг хилар. ТӀаккха Даьла Элчан дош да, Ӏалайхи ссалату вассалам, дика даь тешал, тӀехьа дика даь тешал, ялсмале важиб деш да из. ТӀаккха дукхача наха дика тешал дергдац, ер дика витина, ер дика витий. Дукхача наха. Цудухьа тӀаккха еза хӀама тӀакхийтта венна саг ва ер. А еза хӀама тӀакхийтта венна саг гӀазот маьл кхоаччарех ва, Дала гӀазот лолда ер. ТӀаккха цӀагӀа воацаш арахьа венна ва ер. Дала даькъала волва, Дала гешт долда укхун. Дала раьза хилва укхун гӀулакха оарцагӀа мел ваьнначоа. Хьаьший массаволча марша воагӀалва, Дала кхерат долда шун. Дала эша ма долда шо, даха дахка шоай тӀехьа дела долда шо. Ер кӀаьнк зӀамига волча хана денз хьа вовз тхона. Зерате ухаш вар ер зӀамига волча хана. Ламаз долаш, марха долаш, даьна-нанна мутӀахьа а волаш, тайпан а, вежарашта а накъавоалаш, дика зӀамсаг хиннавар укхунах. Вайна эшаш вар ер, бакъдар аьлча. Массадолча къаманна а, вай къаманна а эшаш вар ер. Дала даькъала волва, Дала иман, сабар лолда. Ер денал долаш, хьаькъал долаш, ламаз мах долаш, моллагӀа хьавоагӀаш, новкъост долаш, денал долаш зӀамсаг вар. Украина ер дӀабахийтача хана, ер дӀабахийтача хана хилар, кхоалагӀча наьна тӀехьа вахавар. Хьо лораве венав со. Иштта барт болаш, совгӀаташ хьа ца вахача, тӀакхийта вовза цӀа. Дала гешт. Дала гешт. Амин. Дала гешт долда, Мухьаммад, вай кӀаьнк дӀа болх беш хиннав ер. Укхун зӀамигачо, воккхачо тешал чӀоагӀа ду. Ер дий хьона, цига хьакимаш чӀоагӀа лоархӀаш хиннав. ЗӀамигачо, воккхачо сий деш дий хьона, ший моттиг лорае, денал долаш хьавена зӀамсаг ва ер. ВаллахӀи, ер хьавоагӀа самолётаца хьабахка аьттув боацаш, Махачкала хьабаьхка, вай ши машен духьал яха, Махачкалера самолёт задержать яь хьабоагӀаш, гӀазкхий ба укхун цӀабоагӀаш дий хьона, тешал де. Ер дика хилар дий хьона, орцо хӀама хьокхе, езача хана ма веннавий ер, пӀаьраска ди ма дий ер дий хьона, фу дергда, кхела даха ма дац. Амин. Дала ялсмала охлу гӀо. Амин. Массанена Дала раьза хилва. ВаллахӀи, укхун зӀамигачо, воккхачо тешал де мегаргдолаш, вот ер кхы кӀаьнкаш де, бе кугу ята укхун тешал де, денал долаш, гӀулакх долаш, лерхӀам болаш, лерхӀам бейта ховш зӀамсаг вар вай вакхар. Дала моттиг тоайла. Даькъала волва хьо, Мухьаммад. Денал вола саг вар. АллахӀа ялсмале хьаьша волва. Салам.